Bobedzang, ése dzam ése, ma ve mia mbôlô. A bo naa éyong mbu wa sumana, moan ékang a yiène ku minfuma abe bo bekang bevokh. Éde ma é nga, Axel Enga, ma ku mia minfuma. Minfuma mité mia ke name ve ye nde bôr dzenan, nde bôr menan. Éde ma kobe mia ému akumu mia ve akumu mia bôm mbemba afuèñ. Mbemba afuèñ té é nto den mimbu mitan ave bi sum de na bia bo l'école ékang sikôlô fang sikôlô moan ékang. Sikôlô bia boan ékang sikôlô wè a nga sum na mia moan nyong é môr a ne ôsu nge ki fa mia ésua dang dang fe ésua ényi a mbe tuè bia abè na a kobe bie aval a so mvum a so aval a mbe bo na wa ô ne moan ô ke dzam té ve ô ke do ôsu. Éde sikôlô té énye bia befang mban bekang bia yem la transmission de père en fils. Éde sikôlô nfe a mbe ve abe ngoan minenga ye nye na ngoan minenga a mbe ke kuè nye a kisina nye a nga yaghle nye na minenga a tobe éning. Ane ba yam, ane ba bele n'nôm, ane ba bele boan, ane ba bele ndè. Éde ngura sikôlô é wô fe alé.